Tere hommikust kõigile! Alustame oma järjekordse veebiseminariga, mille teemaks on seekord uued tuuled andmekaitses. Teema on meil seekord osutunud väga populaarseks. Nimelt on meil vist üle 500 registreerunu ja suur-suur tänu teile kõigile sellise suure huvi ülesnäitamise eest. Võib-olla esmalt jagan natukene tänase kohta korraldusliku infot. Meil on küll esinejatele saadetud mõned küsimused ette. Me proovime neile ettekannete sees vastata või siis ettekande järel vastavalt küsimuse teemale. Aga saate küsimus esitada kasutades ka Q&A nuppu või järeldi akent siin Teamsis. Kava on üsna tihe. Me ei pruugi kõikidele küsimustele jõuda vastata, aga anname endast parima. Igal juhul soovitus on küsimused panna teele võimalikult vara ja mitte jätta neid viimasele hetkele. Samuti võib-olla infoks, et me ei hakka käsitlema küsimusi, mis ei puuduta tänase seminari teemat või siis mis eeldavad võib-olla natuke pikemat analüüsi või tausta või konkreetsesse kaasusesse süvenemist. Samas saate alati pöörduda meie ekspertide poole oma küsimustega ja meiliaadressid leiate slaididelt. Tänaseid slaide me jagame kõikide registreerunutega pärast seminari toimumist mõne päeva jooksul. Me paneme need üles ka enda koduleheküljele ja salvestuse link saab ka jagatud. Nii, aga liigume siis sisu juurde. Et täna on meil fookuses siis Euroopa andmestrateegia ja samuti, et kuhu selle elluviimine tänaseks on jõudnud ja mida see tähendab ettevõtjatele. Et see on esimene fookuse pool, aga samuti vaatame ka viimaseid arenguid GDPR-i rakenduspraktikast. Käsitleme näiteks eksitava teenuse disainiga seonduvat. Ning anname ülevaate siis Balti riikide andmekaitse järelevalveasutuste piiriülesest järelevalve tegevusest. See viimane ettekanne siis tuleb meil inglisekeelsena, kuna kaasatud on ka meie head kolleegid Lätist ja Leedust. Ma räägin võib-olla lühidalt siis, mis see Euroopa andmestrateegia on ja mida nagu võiks siis laias pildis arvestada. Et Euroopa komisjon tuli Euroopa andmestrateegiaga välja juba aastal 2020 ja seal olid mõned nagu võib öelda peamised eesmärgid, milleks võib-olla kõige tähtsam on siis luua andmete ühisturg, tagada andmete vaba liikumine, et nii Euroopa Liidu siseselt kui ka lõhkuda siis kõik võimalikud sektoripõhised silod, mis takistavad andmete vaba liikumist. Teiseks eesmärgiks oli see, et Euroopa Liit saaks sellise võtta haarata härjal sarvist, võtta globaalse juhtrolli. Siin on ka lootus, et vastavad Euroopa Liidu õigusaktid saavad eeskujuks ka teistele riikidele, mingis mõttes nagu see on GDPR-iga läinud. Kolmandaks eesmärgiks oli siis see, et tagatud oleks kõrge andmekvaliteet ja oleks võimalik teostada innovatsiooni. Ja neljandaks, et kõige selle juures me ei unustaks ära euroopalike väärtusi. Eelkõige siis võib-olla kõige suurema kaaluga siin on õigus isikuandmete kaitsele ja eraelu kaitsele. Strateegiaga, Euroopa andmekaitse strateegiaga on omakorda seotud mitmed uued õiguslikud algatused. Ja võib-olla kõige rohkem nendest tähelepanu on saanud nii-öelda siis suur viisik, kuhu kuuluvad andmehalduse määrus, andmemäärus, tehisintellekti määrus, digiturgude määrus ja digiteenuste määrus. Milles siis osa on tänaseks juba vastu võtnud, osa on neist jõustunud, osa on ka kohalduma hakanud. Vaid tehisintellekti määrus ei ole veel vastu võetud, kuid teadaolevalt on see lõpusirgel. Et täna ma tehisintellekti määrusest ei räägi, aga selle kohta tuleb meil veel veebruarikuu jooksul eraldi veebiseminar, kuhu siis soovitan teil ka registreeruda. Seega, alles vaevu oleme me GDPR-iga harjunud elama. Me oleme saavutamas sellega kooskõla ja juba on meil luksada uus pakett õigusakte. Et
Sellised muudatused, uued õigusaktid, need toovad kindlasti kaasa käibes osalejatele uusi kohustusi ja nendeks oleks mõistlik aegsasti valmistuda. Selleks tuleb kanda kulusid nii avalikul sektoril kui ka erasektoril, ehk et vastavate investeeringute tegemist peaks juba planeerima hakkama. Ja seda mitte ainult siis mingisugune X eurot rahasummat, vaid ka töötundides. Et on ette näha, et tekivad ka uued ametikohad, uued spetsialistid. Et vahemärkusena võib öelda, et Euroopa Komisjon on ennustanud juba aastaks 2025 on Euroopa Liidus üle 10 miljoni andmete valdkonna spetsialisti ja andmemajandus ise moodustab ligi 6% Euroopa Liidu SKP-st. See juures mõlemad nimetatud numbrid on enam kui kahekordne kasv võrreldes 5 aastat varasemate numbritega. Et kogu selle kasvava administratiivkoormuse ja kulude taustal teisalt aga oodatakse, et pikemas perspektiivist tekitab siis loodav andmete ühisturg ja samuti siis vaatlusel olevad õigusaktid palju uusi ärivõimalusi, võimaldavad andmepõhist innovatsiooni ja toovad kasu ühiskonnale tervikuna. Olgu selleks siis hüppelised arengud personaalmeditsiinis, vähenenud süsiniku jalajälg või nutikad transpordilahendused. Võib-olla on veel siin kohal paslik märkida, et teadupärast andmete hulk kasvab aina kiirenevas tempos. Meie ümber on pea igas valdkonnas kõikvõimalikud sensorid, andurid, kaamerad, tarkvara, kõik loovad iga sekundiga tohutul hulgal andmeid. Ja seda järjest enam sellistes keskkondades, mis on siis võrguühendusega, kus need andmed saavad reaalajas edasi liikuda ja paljuneda. Selles mõttes, et neid saab replitseerida igale poole vähese vaevaga. Ja kui me tuleme tagasi, siis mis võiks olla selle andmestrateegia kandev idee, see on peaasjalikult selles, et kui me nüüd mõtleme selle tohutu andme hulga peale, kuskil nad istuvad, need andmed, et see kandev idee on siis see, et kui need andmed pelgalt kuskil seisavad, siis neist ise enesest ei teki mingisugust väärtust. Et andmed muutuvad väärtuslikku siis, kui neile võimalik ligi pääseda ning kui neid saab kasutada. Seetõttu siis peaks ka andmete kasutamist võimalikult suures ulatuses võimaldama, et ühiskonnale tervikuna tekiks võimalikult suur kasu. Ja nagu ikka, kui tulevad uued õigusaktid, siis nende üks eesmärkidest on alati õigusselguse loomine, aga ma usun, et vähemalt alguses ei pruugi see niimoodi olla, et kõik ei ole kindlasti kohe selge, kuidas need uued reeglid praktikas toimima hakkavad. Ja õiguspraktikuna julgen ette ennustada, et meil hakkab toimuma korralik piiride kompimine ja tasakaalu otsimine. Et selleks, et tagada siis loodav ja päriselt toimiv andmete ühisturg, siis millegi arvelt tuleb hakata tegema kompromisse. Selleks võib siis olla meie muutunud arusaam sellest, mida tähendab ärisaladuse kaitse, mida tähendab isikuandmete kaitse või mida tähendab intellektuaalse omandikaitse. Ja teisalt ilmselt näeme ka avaliku huvi, kui määratlemata õiguse mõiste senisest laiendavamat tõlgendamist või selle sisustamist. Ja kindlasti ka lepinguvabaduse piiramist, näiteks siis kohustuslike lepingusätete näol. Selle kõige taustal mitte kuskile pole kadunud ja ei kao ka GDPR, see on ja jääb üheks alustalaks, mis aitab siis tagada isikuandmete kaitse andmete ühisturul. Et kõik sellised põrkuvad huvid tekitavad meile igal juhul õiguslikust vaatest väga-väga põneva aja. Võib-olla julgen siin ka ära märkida, et oleme ka Sorainis enda isikuandmete kaitse töörühma ümber nimetanud andmeõiguse töörühmaks. Et see on ka siuke hea ilmestav näide, kuhu me liikumas oleme. Aga siit julgengi liikuda edasi tänaste ettekannete juurde, et meil on päevakavas väike muudatus. Uues lokkav viiruste hooaeg ei ole jätnud meid kahjuks puutumata ja seetõttu Katriin ei saa oma ettekannet täna teha.
see nüüd on see halb uudis. Meil on ka hea uudis, et hea kolleeg Liselotte oli üsna viimasel minutil nõus asendama ja siis teie ilma ei jää algselt planeeritud andmehalduse määruse ettekandest, mis siis tuleb nüüd kohe ettekandmisele, aga seda teeb siis Liselotte Lääne, kes on Soreneni vandeadvokaat, meie meditsiini ja tervishoiu nõustamisvaldkonna regionaalne juht. Palun sõna Liselotte. Tere! Aitäh, Mihkel, selle hea sissejuhatuse eest, et tegelikult ma mõtlesin, et alustan andmestrateegia põhialustest, aga need on nüüd kõik selged, nii et lähme kohe asja juurde. Me räägime esimeses ettekandes andmehalduse määrusest. Ja andmehalduse määrus, te võite seda kohata ka sellise lühendjal nagu DGA, mis siis on Data Governance Act ja sellest loodud lühend. Nüüd nagu Mihkel viitas juba, siis Data Governance Act on üks sellest suurest viisikust plus Data Governance Acti puhul tuleb silmas pidada, et see juba kohaldub. Ehk siis me tegelikult räägime täna kehtivast õigusaktist, mille raames me peaksime tegutsema. Etteruttavalt ma võin kohe öelda, et Eesti siseselt meil sellega lood kõige paremini ei ole. Sellepärast, et minule teada olevalt seaduseelnõud, siis mis peaksid andmehalduse määrusega loodud raamistikku ja seal ka ette nähtud liikmesriikide õiguslike kohustusi Eesti õigusesse sisse tooma, on alles valmimisel, ehk sellest kahjuks täna midagi lähemalt rääkida ei saa. Nüüd andmehalduse määrus on siis nii-öelda selline vihmavarju määrus kogu andmestrateegia põhimõtete implementeerimise osas EL-i üleselt. Ja miks seda vaja oli? Seda vaja oli see tõttu, et ja need üldpõhimõtted, et kui me kogume avalikus sektoris andmeid, siis need peavad olema reeglina avatult kättesaadavad. Meil on olemas avaandmete põhimõtte, töötlemise põhimõtted, kuid ikkagi kuigi GDPR annab meile loa andmete jagamiseks, andmete kasutamiseks eeskätt teadus- ja arendustegevuses, siis millegi pärast ikkagi on killustatus Euroopa Liidu liikmesriikide vahel väga suur selles osas, kuidas on võimalik kasutada neid andmeid, mis on mingil moel kaitstud. Ja siin ma pean silmas eelkõige isikuandmeid ja eelkõige ka siis näiteks intellektuaalomandi kaitsega hõlmatud andmeid või siis ärisaladuse andmeid. Ehk siis DGA eesmärk oli laiendada põhimõtteid ka sellele, et sellised kaitstud andmed hakkaksid jõudma kasutusse, loomulikult arvestades absoluutselt kõiki isikuandmete kaitsereegleid, intellektuaalomandi reegleid, ärisaladustele kohalduvaid reegleid, aga lihtsustada seda, kas ja kuidas oleks võimalik neid andmeid kasutada selleks, et realiseeruks see Euroopa ühisturg ja Euroopa jõuaks siis võib-olla see ei ole kõige kenam viis, kuidas ilmestada tänast olukorda, aga väga tihti ju turu peal öeldakse, et selle ajal, kui Ameerika leiutab, siis Euroopa reguleerib. Ja andmestrateegias tegelikult, nagu Mihkel enne viitas, suur eesmärk on see, et selles globaalses sellises innovatsiooni võidujooksus Euroopa hakkaks kasutama enda eeliseid ja seda, et seda datat meil on. Nüüd DGA fundamentaalsed põhimõtted on need, et
nendele andmetele peaks olema õiglane ja mitte diskrimineeriv juurdepääs ja just nimelt selleks, et teadus, innovatsioon ja tehnoloogia saaksid areneda. Kolm suurt vaala, mida siis andmehalduse määrus reguleerib, ongi esimene taaskasutus, avaliku sektori andmete taaskasutus. Nüüd teine on andmevahendusteenus, mis peaks nägema ette sellise äriliste institutsioonide siis kujunemise, kus luuakse ärisuhted selle eesmärgiga, et neid andmeid oleks võimalik jagada just nimelt siis innovatsiooni edendamiseks. Ja kolmas suur vaal on andmealtruism. See on täiesti uus termin ja selle eesmärk on see, et tegelikult väga paljudel juhtudel on inimesed valmis jagama andmeid, kui rääkides nüüd isikuandmedest, on valmis jagama andmeid sellele eesmärgil, et panustada ka kogu ühiskonna edendamisse ja et need andmed oleksid kättesaadavad innovatsiooniks ja arendustegevuseks. Mida andmehalduse määrus aga ei reguleeri, on see, et ta ei kohusta ise enesest, nüüd kui me räägime avaliku sektori avalikul õiguslikel eesmärkidel kogutud andmete taaskasutamist, ta ei loo spetsiifilist õiguslikku alust nende taaskasutamiseks. Küll aga ei tohi seda võtta väga nüüd resoluutse sellise keeluna, vaid tegelikult, mida andmehalduse määrus ütleb, et kui siseriiklikus õiguses on tegelikult loodud need alused, et andmeid taas kasutada, siis siseriikliku õigusega ja vastavate institutsioonidega tuleb võimestada seda taaskasutamist. Ehk mina julgen tänase seisuga öelda, et tegelikult Eestis andmete taaskasutamise õiguslikud alused kui sellised on olemas ja neid ju kasutatakse. Tervishoiu perspektiivist, mille osas ma rohkem kursis olen, ma tean, et andmeid küsitakse välja avalik õiguslikest andmekogudest ju juba ka täna. Ja järelikult see praktika meil on olemas, küsimus on nüüd selles, kuidas selle praktika ümber ehitada neid põhimõtteid. Samuti andmehalduse määrus ei anna selliseid väga spetsiifilisi juhiseid andmete haldamiseks, vaid vastupidi, ta loobki selle suure raamistiku, mille peale seda ehitada. Ja nagu ma enne rõhutasin, mitte kuhugi ei kao isikuandmete kaitseõigus ja eeskätt siis GDPR. Et seda rõhutatakse läbivalt andmestrateegias, seda rõhutatakse andmehalduse määruses, isikuandmete kaitseõigus jääb meil kehtima sellisena, nagu ta GDPR-is loodi ja GDPR-is tulenevad põhimõtted, kuidas tuleb tagada isikuõiguste kaitse isikuandmete töötlemise kontekstis. Seda kõike tuleb jälgida ka siis, kui me räägime sellest, et me kasutame andmeid siis uuesti mingisugustel suurematel, laiematel eesmärkidel. Nüüd, mida see andmete taaskasutamine täpsemalt tähendab? See tähendabki seda, et me proovime leida viise, kuidas kasutada andmeid, mis on kogutud avalike vahendite eest ja mingil põhjusel on nad siiamaani olnud võrdlemisi suure kaitsel. Küsimus ei ole selles, et andmehalduse määrus kuidagi selle kaitse kaotaks. Pigem on küsimus selles, kuidas kaitstud andmeid ikkagi kaitstuna ka siiski taas kasutada. Samuti kehtestab andmehalduse määrus õiguse nõuda sellise taaskasutuse eest ka tasu. Küll aga see tasu ei saa olla ebaõiglane, see tasu peab põhinema sisuliselt põhjendatud kuludel ja see peab olema läbipaistev. Andmed siis hõlmavad nii isikustatud kui isikustamata andmeid. Juba mainisin, tegemist on siis andmetega, mis on mingil põhjusel kaitstud.
Ja olulise kohana soovin veel välja tuua selle, et taaskasutamine peab olema küll kooskõlas intellektuaalomandi õigustega, aga on üks väga oluline koht, mida andmehalduse määrus välja toob. Ja see on see, et kui avalik-õiguslikel eesmärkidel on loodud andmekogu ja teatavasti andmekogule kohalduvad samamoodi intellektuaalomandi õiguste kaitse, siis seda andmekogule kehtivat intellektuaalomandi õiguste kaitset, sellele ei saa tugineda niivõrd, kuivõrd andmete taaskasutus on andmehalduse määruse kohaselt tegelikult võimalik ja see tuginemine andmekogu intellektuaalomandi õiguste kaitsele ei tohi siis andmehalduse määrusega loodud raamistikku tegelikult kitsendada. Mis on teine väga oluline koht, ei tohi kasutada taaskasutamiseks kehtestatavaid tingimusi kuidagi konkurentsi piiramiseks. Mis minu jaoks isiklikult on natukene ohumärk Eestis, on see, et siin erinevate skandaalide raames on see ka meediast läbi jooksnud, et tõstatatakse pidevalt, et no, et seal on teadusasutus ja seal ei ole teadusasutus ja seetõttu seal on lihtsamad tingimused ja nii edasi. Tegelikult see nii ei tohiks olla. Teadus ja arendustegevust ei ole võimalik teha ainult mingisuguse kitsa ringi asutuste poolt. Vastu pidi, nii andmestrateegia, andmehalduse määrus, GDPR, kõik rõhutavad seda, et me tegelikult peame võimestama just nimelt ettevõtjaid, me peame võimestama keskmise ja väikese suurusega ettevõtjaid, et kaitsta konkurentsi ja teadus- ja arendustegevus on midagi üldist, millega võivad tegeleda kõik. See ei ole siis broneeritud ainult teatud ringile asutustele. Tasu peab olema mitte diskrimineeriv, proportsionaalne, objektiivselt põhjendatud, aga ülioluline koht siin kohal on see, et tasu tingimused tuleb avalikustada. Ja see on see üks koht, mille osas ka Eestis ma näen tegelikult suurt ruumi edasiminekule, sellepärast, et eks paraku ikkagi selliste suurte andmekogude andmete kasutamine uuringute teadusarendustegevuse jaoks on sageli võrdlemisi selline, et leiutan jooksu pealt protsess, pole läbipaistvaid reegleid, ammugi siis ei ole loodud läbipaistvaid reegleid selle osas, et mis on see tasu, millised kulusid siis tõesti andmekogu haldaja kannab see tõttu, et ta need annab, isegi mitte ei anna välja, vaid võimaldab nende taaskasutamist. See kõik peab muutuma läbipaistvaks. Nüüd kiiresti puudutan veel andmevahendusteenuseid. Ehk siis tegelikult andmevahendusteenused, see teine vaal, nagu ma viitasin, andmevahendusteenused peaksid siis muutuma sellisteks institutsioonideks, kes saaksid võimestada andmete kasutust. Aga väga oluline koht on see, et need ei ole sugugi sellised suvalised organisatsioonid, kes ütlevad, et lisavad põhikirjad tänasest ma osutan andmevahendusteenust. See sugugi nii ei ole. Me räägime sellistest väga ametlikest organisatsioonidest, kes peavad ka saama siis vastava märgise. Hetke seisuga, just täna hommikul kontrollisin, hetke seisuga on Euroopa Liidus üks sellist teenust osutav firma, see on siis Soomes, nii et võite otsida. Ja kolmas on andmealturism. Selle eesmärk, nagu ma eelnevalt viitasin, on andmete vabatahtlik jagamine ja üldhuvi eesmärk. Ja tõepoolest tasu jällegi osas on see, et kui andmevahendusteenuste puhul oli see äriline mõõde olemas, siis andmealtruismi puhul ei saa see tasu kindlasti olla suurem, kui kulude kompenseerimiseks on hädavajalik. Samamoodi andmealtruismi teenuste puhul me räägime siis sellistest organisatsioonidest, kes on saanud
vastava märgise ja peab ütlema, et ka siin on Euroopa tasandil veel asju töös, et hetkel on siis pooleli andmealtruismi nõusoleku vormi väljatöötamine, ehk siis see vorm, millega andmesubjektid peaksid saama hakata oma andmeid siin organisatsioonidele andma. Nüüd enne tänast webinari tuli meile ka selline küsimus. Ma igaks juhuks loen selle teile ette, et ma midagi valesti ei ütleks. Küsimus oli siis selline, et huvitaks andmete taaskasutus just uuringute kontekstis, et üha enam soovivad teadlased kasutada kogutud andmeid mitmes uuringus. Siin on aga mitmesuguseid probleeme, kuidas peaksid olema nõusolekuvormid sõnastatud, kas nõusolek võib olla võetud ka tulevikus toimuvateks uuringuteks ja nii edasi. Nüüd selle küsimusele väga lihtsalt vastust. Ei ole sellepärast, et tänase seisuga me oleme ikkagi hetkel selles olukorras, kus need süsteemid paraku on väga killustunud ja Eesti siseselt ma näen seda väga tihti, oleneb, kus sa neid andmeid küsima lähed, sellest siis sõltub see kogu selle protsessi kulgevus ja vormid, aga ma tahan rõhutada seda, et kui me räägime nüüd andmesubjekti nõusolekust, siis me tegelikult peame rääkima ikkagi GDPR-ist ja selles kehtestatud õiguslikest alustest, selles kehtestatud põhimõtetest ja nii edasi. Nüüd ma hiljem EHDS-i kontekstis ka seda räägin veel, aga tegelikult meie soovitus ja meie unistus õigusteadlastena on tegelikult see, et sellist isikuandmete töötlemine nüüd nõusoleku alusel teadus- ja arendustegevuseks tegelikult ei ole ju jätkusuutlik. Sellistel puhkudel saada kokku selline valim, mis seda uuringut ka toetaks ja oleks lõppastmes tagatud valiidne tulemus, see on väga keeruline. Ehk siis õigusteaduse poole pealt me tegelikult ootame, et kogu see ühisturu kontseptsioon ja see andmete just ühisturu kontseptsioon viib selleni, et teadus- ja arendustegevuse läbiviimise tulemuslikkus ei sõltu üksikisiku nõusolekust samas. Rõhutan ma ikkagi, et see ei tähenda seda, et kuidagi inimeste põhiõigused võiksid olla vähem kaitstud või isikuandmete töötlemine vähem turvatud. Ja nagu ma ütlesin siis enne, et Eestis hetkel eelnõu on väljatöötamisel ja selles osas oleme me kõik ootus ärevalt. Nüüd mina isiklikult arvan, et kogu andmestrateegia on üles ehitatud õigetele alustele, õigetele eesmärkitele. Ise küsimus on, kas ja kuidas kogu selle väga mahuka protsessi implementeerimine ja rakendamine ellu lõpuks jõuab. Ma tahaksin, et Eestis oldaks võib-olla vähem hirmul EL-i selle suure sellise raamistiku ees, vaid pigem vaadataks seda, mis meil täna olemas on ja tegelikult olemasolev õigusruum lubaks täna juba väga efektiivselt meie väga suurt andmeruumi kasutada. Aga lihtsalt paraku takistused ei tule tegelikult Brüsselist, vaid pigem siit kohalikult tasandilt. Aitäh! Aitäh, Liise Latte! Saabus ka üks küsimus. Ma kiiresti loen selle ette, aga kui see on midagi sellist, mida sa esitled oma järgmises ettekandes terviseandmeruumi kohta, et võid ka selle sinna jätta. Aga küsimus on siis järgmine, et kas andmehalduse määruse valguses on võimalik tulevikus terviseandmeid retrospektiivsetes teadusuuringutes kasutada ka ilma eetikakomitee kooskõlastuseta, et just küsimus siis eetikakomitee rollist.
No eetikakomiteede rolli andmehalduse määrus selles mõttes otseselt ei käsitle, et eetikakomiteede roll on suuresti kaetud juba isikuandmete kaitse õigusega, aga nüüd on siin nagu väga suur küsimus ju selles, et kas me räägime üldse ühel hetkel isikuandmetest ja kuhu me jõuame turvasüsteemidega, sest et tegelikult mille osas praegu käivad väga suured arutelud ongi see, et kuidas saadakse liikmesriikide lõikes aru, mis on anonymiseeritud data, mis on pseudonüümitud data. Ehk et ma usun, et kui me lahendame ära need sellised data pseudonüümimise, anonüümimise kohad, siis ei tohiks olla ühtegi takistus selleks, et kasutada tervise andmeid suurteks innovaatiliste eesmärkidega uuringuteks. Ma loodan, et see vastas suuresti. Ja, suur tänu vastuse eest, suur tänu ettekande eest. Liigume oma päevakavaga edasi. Järgmine esineja on Liisa Kuuskma, kes on meie ekspert isikuandmete kaitseõiguse alal ja väga kogenud ja tugev praktik selles valdkonnas. Seekord Liisa räägib meile siis andmemäärusest. Palun Liisa, sõna sulle. Tere hommikust kõigile ja aitäh Mihkel sissejuhatuse eest. Et nagu Mihkel ütles, siis täna ma räägin andmemäärusest ja kui ma igapäevaselt rohkem puutun kokku isikuandmetega, siis andmemäärus on hoopiski laiem ja räägib ka muudest andmetest, mitte ainult isikuandmetest. Aga kui kohe asja juurde minna, siis andmemäärus on nii-öelda teine suur sammas sellest andmestrateegiast, aga erinevalt andmehalduse määrusest andmemäärus veel ei kohaldu. Et see on hoopiski ahjusoojem, see võeti vastu detsembris eelmisel aastal ja see nüüd jõustus jaanuaris, aga kohalduma hakkab järgmise aasta septembris. Seal on mõned erandid osade kohustuste osas, aga noh, laias laastus tuleb arvestada sellega 12. septembrist 2025. Ja miks me sellest juba täna räägime, olgugi, et sinna on ju aasta ja 7 kuud aega, on põhjus on lihtne, et need kohustused, mida andmemäärus seab, on tegelikult seda laadi, millega kooskõla saavutamine võib olla kohati päris ajamahukas. See võib lausa nõuda mõnede toodete või teenuste osalist ümberkujundamist, aga samas teisest küljest on ju ka andmemääruse eesmärk luua uut turgu andmetega seotud teenustele ja see tähendab seda, et sellest on kõige rohkem võita nendel, kes on kõige kiiremad ja haaravad nendest võimalustest kõige kiiremini kinni. Ja nagu juba mitu korda öeldud, siis see eesmärk on nii-öelda andmete ühisturu loomine. Ja just tööstuslike andmete puhul hinnatakse, et kusagil 80% nendest ei leia üldse kasutust, ehkki neil on ju väärtus ja võime konkurentsi edendada ja uusi turge avada. Ja just selliste teenuste turu ergutamine ja kohati lausa tekitamine ongi siis andmemääruse eesmärk. Andmemäärus, nagu ka andmehalduse määrus, on horisontaalne, ehk siis sektoriülene. See kohaldub kõikidele sektoritele ja see ilmselt tegelikult muutub selliseks üldraamistikuks. Sest et nagu ka järgmises ettekandes juttu tuleb, siis Euroopa Liit on ette valmistamas ka sektoripõhised andmeruume ja just hiljuti näiteks tulid nad välja ka väljatöötamiskavatsusega, mis puudutab spetsiifiliselt sõidukites salvestunud andmete jagamist. Et selliseid sektori spetsiifilisi algatusi on ilmselt oodata, aga see andmemäärus jääb siis selliseks üldraamistikuks. Ja loomulikult andmemäärusel on hästi paljude olemasolevate vanade õigusvaldkondadega päris oluline puutumus. Loomulikult üks nendest on isikuandmete kaitseõigus, aga samamoodi nagu ka muude andmestrateegiasse kuuluvate õigusaktidega
andmemäärus kuidagi GDPR-i või noh, siis isikuandmete kaitse üldmääruse kehtivust ei mõjuta. Et kui me räägime isikuandmetest, siis tuleb ikkagi järgida isikuandmete kaitse üldmäärust. Kohati andmemäärus muidugi tegelikult andmesubjektide õigusi laiendab. Noh, et GDPR-ist paljud teavad sellist kontseptsiooni nagu andmete ülekandmise õigus, et näiteks see on midagi sellist, mis on andmemääruse alusel palju laiendatum. Samuti on päris oluline puutumus konkurentsiõigusega, sest et üks oluline eesmärk, mida andmemäärus tahab täita, on konkurentsi avamine väiksematele tegijatele ja turutõkete eemaldamine sellistel turgudel, kus on väga suurtel tegijatel täna väga suur turuosa. Ja samamoodi ka intellektuaalomandi õigusega on puutumus, sest et andmed tihtilugu kvalifitseeruvad ju ärisaladuseks. Ja olgu juba öeldud, et ärisaladuse kaitse ei ole andmemääruse alusel selline oluline showstopper, mille taha saaks alati peituda. Ja ka ärisaladuse jagamine on tegelikult miski, mida määrus ette näeb. Ma räägin täna peaasjalikult kahest suurest blokist, mida see andmemäärus reguleerib. Üks on siis nii-öelda asjade interneti maailmale kohalduvad nõuded ja teine on andmetöötlusteenustele kohalduvad nõuded. Aga mul on ainult 20 minutit, mis tõttu ma ei jõua rääkida tegelikult päris mitmetest asjadest, mida andmemäärus veel reguleerib. Näiteks näeb andmemäärus, et kohustused teatud juhtudel jagada avaliku sektoriga andmeid, seda siis näiteks hädaolukordades. Et see on paistab midagi sellist, mis on selgelt kannustatud COVID-19 pandeemiast, kus ilmnes see, et avalikul sektoril tegelikult oleks olnud kasu andmestikest, mis on erasektori käes. Ja samamoodi ka siis andmeruumidega on teatud puutumus andmeruumides osalejatele on andmemääruses mõned kohustused. Aga kõigepealt, nagu ma ütlesin, üks suur blokk, mida andmemäärus reguleerib, on nii-öelda asjade interneti määrus, ehk siis ühendatud tooted ja nendega seotud teenused, mis on ju tegelikult täna igal pool meie ümber alates meie nutikelladest ja mobiiltelefonidest, aga noh, laiemalt tegelikult ärimaailmas on neid tööstusandmeid ju väga-väga palju. Ja noh, juristid armastavad kõike defineerida, et ma siin nendele definitsioonidele väga palju aega ei kulutaks, aga lühikokkuvõte on see, et kõik võimalikud tooted, mis siis koguvad, võtavad vastu andmeid ja on võimelised neid edastama, on määruse skoobis, seal hulgas siis ka igasugused virtuaalassistendid, mida tänapäeval kasutatakse. Ja nagu ma ütlesin, nii isikuandmed kui isikustamata andmed. Ja andmemääruses on siis kolm sellist olulist rolli. Andmevaldaja, kasutaja ja andmesaaja. Et kasutaja ilmselt nendest kõige arusaadavam, see on siis füüsiline või juriidiline isik, kes seda ühendatud toodet kasutab, kas siis omandiõiguse või muu mingi lepingulise õiguse alusel või kellele siis ühendatud tootega seotud teenuseid osutatakse. Ja andmevaldaja on isik, kellel on siis reaalne kontroll nende andmete üle. Ja andmesaaja on kolmas isik, kes ei ole kasutaja ja kes siis oma majandustegevuse käigus soovib neid andmeid kasutada ja kellele andmevaldaja need siis kättesaadavaks teeb. Et nagu näha, siin tekib kaks sellist suhet, et üks on andmevaldaja ja kasutaja vahel, teine on andmevaldaja ja andmesaaja vahel. Ja mõlemad siis andmemäärus reguleerib. Mis puudutab seda ühendatud toodete ja teenuste tootjatele ja teenuste osutajatele kohalduvaid kohustusi, siis siin on üks oluline erand ja see puudutab mikro, väikeseid ja keskmise suurusega ettevõtjaid.
et nimelt andmete jagamise kohustus ja jagamisele sätestatud nõuded ei kohaldu mikro- ja väikeettevõtjatele. Ja keskmise suurusega ettevõtjatele on antud teatav ülemineku aeg, aga sellegi poolest keskmise suurusega ettevõtjad juba peavad nende nõuetega arvestama. Ja need erandid ei kohaldu siis juhul, kui see väike ettevõtja on suurema partneri sidusettevõtja või tegeleb alltöövõtu korras millegi tootmisega suuremale ettevõttele. Aga minnes siis selle andmevalda ja kasutaja vahelise suhte juurde, põhimõte seal on, et ehkki andmevaldajal on nende andmete üle kontroll, siis tegelikult kasutaja on see, kes otsustab, mida nende andmetega tehakse. Ja andmevaldaja ei tohi siis muul viisil, kui kasutajaga sõlmitud lepingu alusel talle lubatud on, neid andmeid kasutada. Ja need ühendatud tooted peavad peagi hakkama vastama lausa sellisele nõudele, et kasutajal peab olema vahetu juurdepääs nendele andmetele. See kohustus hakkab kohalduma siis aasta pärast määruse üleüldist kohalduma hakkamist 2026 septembris. Ja ühendatud toote müüjale, aga samuti ka muul alusel kasutusse andjale hakkavad kohalduma päris olulised läbipaistvusnõuded. Need on natuke analoogsed sellega, mida me tunneme täna tarbijakaitseõigusest, aga nüüd muutuvad need asjakohaseks tegelikult ka ärisuhetes. Sest et kasutaja teatavasti võib olla nii füüsiline kui juriidiline isik. Ja andmevaldajal siis on kohustus teha need andmed, mida need seadmed ja teenused koguvad kättesaadavaks ja teha seda siis turvaliselt tasuta, struktureeritult, masinloetavalt ja pidevalt ja reaalajas, mis reaalselt tegelikult tähendab päris olulist mõju toote disainile. Siin on mõned erandid. Nimelt on ette nähtud, et kasutaja loomulikult ei tohi kuritarvitada oma õigust ja hakata nende andmete põhjal näiteks konkureerivat toodet või teenust välja töötama. Siis samamoodi isikuandmete puhul peab ikkagi olema GDPR-ist tulenev õiguslik alus nende andmete saamiseks. Ja ärisaladuse kaitse on erandiks ainult juhul, kui pooled ei suuda kokku leppida turvameetmetes ja kaitsemeetmetes, mis siis ärisaladust piisavalt kaitseks. Ja loomulikult siis ka turvalisuse kaalutlused, mis näiteks meditsiinisektoris võivad olla asjakohased, aga ka kaitsetööstuses. Tegelikult võib öelda, et need erandid on päris kitsed. See oli siis andmevaldaja ja kasutaja vaheline suhe, aga nagu ma näitasin, siis tekib ka andmevaldaja ja andmesaaja vahele suhe ja see tekib siis olukorras, kus kasutaja ütleb andmevaldajale, et tema soovib, et need andmed edastataks kellelegi kolmandale isikule, mis tähes põhjusel. See võib olla näiteks mingisuguse ühendatud toote hooldusteenuse osutaja, kes suudab oma teenust osutada paremini siis, kui tal on ligipääs andmestikule. Ja sellele suhtele siis kohaldub ka sarnane raamistik, aga siin on üks oluline erisus, et need nõuded, millest ma nüüd kohe hakkan rääkima, need ei kohaldu tingimata tegelikult ainult asjade interneti maailmas, vaid need võivad hakata kohalduma ka muudes valdkondades, kus tulevikus seadusandja näeb ette andmete jagamise kohustuse ettevõtjate vahelistes suhetes. Täna on neid valdkondi veel vähe, aga nagu ma ütlesin, siis sektori spetsiifilisi regulatsioone on tulemas ja siis tuleb arvestada ka andmemäärusega. Ja see suhe siis on lepinguline. Nimelt andmemäärus näeb ette, et andmevaldaja ja andmesaaja peavad sõlmima lepingu ja selle lepingu tingimused tegelikult näeb määrus päris olulises osas ette. Ehk siis lepinguvabadus on üsna piiratud. Et need lepingu tingimused peavad olema õiglased, mõistlikud,
mitte diskrimineerivad. Et selle kohta kasutatakse sellist lühendit nagu FRAND, Fair, Reasonable and Non-Discriminatory. Ja ka siin sarnaselt sellele, mida me võib-olla tunneme paremini tarbijakaitseõiguses, on ette nähtud ebaõiglaste tingimuste kataloog, mida siis lepingus ei tohi kehtestada. Et on natuke nagu tüüptingimuste regulatsioon, mille võib leida võlaõigusseaduses. Ja see andmete jagamise leping võib olla tasuline ja see tasu võib sisaldada ka marginaali, aga mitte juhul, kui andmesaaja on väike ettevõtja või keskmise suurusega ettevõtja. Ja selle tasu kujunemise kohta on oodata, et komisjon töötab välja eraldi juhendi. Nagu ma ütlesin, siis ka ärisaladuse puhul võib olla andmete jagamise kohustus. Ja lisaks tekib siis kohustus leppida kokku kaitsemeetmetes, mida seal nendele andmetele rakendatakse. Ja see, need kaitsemeetmed sõltuvad loomulikult siis andmete iseloomust. Siis luuakse määruse alusel ka spetsiifilised andmejagamise vaidluste lahendamisorganid. Et siin kohal praegu veel olulisi arenguid minu teada ei ole, kuna see määrus on niivõrd värske, aga midagi sellist on oodata. Ja samuti komisjoni poolt on oodata siis näidislepingut või näidistingimusi, mis peaksid kõikidele nendele kriteeriumitele siis vastama. Et nii palju siis sellest, mis puudutab ühendatud tooteid ja nendega seotud teenuseid. Aga nagu ma ütlesin, et siis on teine suur oluline blokk, millel ma hästi põgusalt ka peatun, aga väga detaili ei jõua minna. Ja need on andmetöötlusteenused. Ja andmetöötlusteenustele nähakse ette meetmed, mis peaksid lihtsustama nende vahetamist ja koostalitlusvõimet. Aga mis see andmetöötlusteenus siis on, et noh, see definitsioon on päris keeruline. Ma lugesin seda kusagil 10 korda ja ega ma nagu lõpuni sellest aru ei saanud, aga noh, sisuliselt need hõlmavad pilvepõhiseid teenuseid, nagu näiteks taristuteenus, platformiteenus, aga ka tarkvarateenus, mis siis vastavad nendele tingimustele, mida te näete slaidil, et nad peavad olema asukohast sõltumatud, nõudepõhised, ühiskasutatav andmetöötlusressursside kogum, mis on siis teenuseosutaja minimaalse haldusliku pingutusega kättesaadavaks tehtav. Et noh, lihtsalt näited on Amazoni pilveteenused, Microsofti Azure-teenused, Microsoft 365, et sellised on need suured tegijad, keda siin üritatakse adresseerida. Et siis iga teenuse puhul tuleb eraldi analüüsida, kas see teenus vastab nendele tingimustele või mitte. Ja kui vastab, siis siit tuleb ka päris oluline kohustuste kataloog, mis hakkab kohalduma. Et nimelt andmetöötlusteenuste osutajad peavad hakkama võimaldama lihtsasti nende teenuste vahetamist. Siia tekib ka umbes 20 kohustuslikku lepingu tingimust. Need andmetöötlusteenuste osutajad peavad lausa hakkama abi osutama selles vahetusprotsessis ja nende vahetustasude vähendamine on ette nähtud järgjärgult kuni aastani 2027, millal enam nende teenuste eest tasu küsida ei tohiks vahetusteenuse eest siis. Ja siis on mõned erisused, mis puudutavad taristuteenuseid ja platformi ja tarkvarateenuseid, et selles osas ka on oodata ilmselt komisjonilt päris olulist juhendmaterjale ja ka siis ühildatud spetsifikatsioone, harmoneeritud standardeid, et siin tasuks silma peal hoida arengutel. Aga siis kokkuvõtteks, et miks me sellest täna räägime, on see, et need nõuded võivad tähendada päris pikaajalist implementeerimisprotsessi. Ja sellepärast soovitus ongi juba täna mõelda, et mida need nõuded tähendavad teie tootele ja teie teenusele, aga samas ka, et mis võimalusi need andme jagamise nõuded tegelikult avavad.
Ja kui need võimalused ja kohustused on kaardistatud, siis tuleb selle nimel töötama hakata. Ja peagi on ilmselt tööd ka juristidele, sest et nagu ma ütlesin, on päris palju nõudeid lepingutele, kasutustingimustele, läbipaistvusele. Ja et see on ka miski, millega tuleb siis selle ja järgmise aasta jooksul rinda pista. Aitäh! Aitäh, Liisa! Väga huvitav ettekanne. Meil kahjuks ei ole küll laekunud ühtegi küsimust, aga ma siis kasutan võimalust ja küsin kiiresti ise. Et mulle jäi väga kõlama see osa, mis puudutas just ärisaladust ja ärisaladuse kaitset. Et mulle nagu tundub, et sinna on nagu väga suur konflikt sisse programmeeritud. Et ma kujutan ette, et kui keegi on mingisuguse kalli tootmisseadme tootja, et temal on igasugune nagu huvi, siis andmevaldajana andmeid võimalikult nagu kaitsta ärisaladusega. Teiselt küljest jälle turu osalistel, eriti kolmandatest isikutest, teenusepakkujatel väga suur huvi neid nagu kätte saada. Et kuidas see nagu, kas see, kuidas see tunnetus on, et kas see on nagu praegu on nagu suuke tasakaal õigusaktidega leitud või saab ikkagi nagu või saavad tootjad ikkagi selle ärisaladuse argumendi taha nagu peitu kugeda ja midagi nagu väga ei muutu? Väga hea küsimus. Eks ilmselt reaalsus näitab seda siis, kui need nõuded päriselt kohalduma hakkavad, aga ma ütleks, et see tekst ise tegelikult seda peitupugemise võimalust väga palju ei anna, sest et selle ma jätsin jah mainimata, et tegelikult kõik andmete jagamisest keelduvad otsused, neid tuleb põhjendada järelevalve asutusele. Ehk siis kui nüüd see kalli tootmisseadme tootja otsustab, et tema andmed on ikkagi nii kallid ja salajased, et tema neid mingil tingimusel välja ei anna, aga siis kui igasugused lepingulised ja korralduslikud kaitsemeetmed neile peale pannakse, siis sellest tuleb teavitada järelevalve asutust põhjendatud teavitusega. Sellepärast ma ikkagi arvan, et see ärisaladuse argument päris kuulikindel ei pruugi olla. Okay, väga hea, suur tänu ettekande eest. Liigume enda päevakavaga edasi. Järgmisena tuleb taas esinema Liise Lotte, keda ma juba ennist teile tutvustasin. Aga seekord siis räägib Liise Lotte Euroopa ühtsetest andmeruumidest ja seda siis Euroopa tervise andmeruumi näitel. Palun, Liise Lotte. Tere jälle! Seekord siis lähme natukene seal andmestrateegias alla poole ja räägime ühtsetest andmeruumidest ja ise ära niis toon ma siis näiteid tervise andmeruumist. Andmestrateegia, millest on täna siin olnud juttu rohkem kui küll, üheks selliseks väga uudseks tol hetkel ideeks oli see, et tuleb luua ühtne Euroopa andmeruum, selline tõeline andmete ühtne turg. Ja nagu ma enne andmehalduse määruse ettekandes ütlesin, miks andmehalduse määrus loodi, siis ka need ühtsed andmeruumid nende loomise selliseks ajendiks oli just nimelt see, et meil on andmebaase just kui meeletult iseäranis Eestis, aga me ei tee neid kättesaadavaks isegi ka mitte teadusuuringute otstarbel. Ja nagu ma ka enne rõhutasin, siis teadusuuringud on väga tegelikult lai mõiste. Ja andmestrateegiga võetigi siis eesmärgiks, et luuakse ühtsed Euroopa andmeruumid strateegilistes sektorites ja sellistes sektorites, mille vastu on avalik huvi iseäranis oluline. Ja nende andmeruumide eesmärgiks, mille siis komisjon andmestrateegias sõnastas, oli ületada andmete jagamise õiguslikud tehnilised tõkked organisatsioonide vahel, siis kombineerida taristuid ja töötada välja ühtsed eeskirjad. Need andmeruumid pidid hõlmama järgmist, nad pidid hõlmama andmete
andmete jagamise vahendite ja platvormide kasutusele võttu, mis suuresti taandub tehnilisele poolele, aga õiguspoole pealt loomulikult andmehaldusraamistike loomine, mida nagu me nägime, juba siis TGA ja ka Data Actiga on hakatud looma ja andmete kättesaadavuse, kvaliteedi, koostalitlusvõime parandamine, mitte ainult nüüd spetsiifiliste sektorite sees, vaid tegelikult ka horisontaalselt sektorite vahel, et tervishoiu näitel Võin öelda seda, et tegelikult ju üha rohkem uuringute puhul ka me räägime väga keerulistest uuringutest ja arendustöödest, mis sugugi ei hõlma ainult selliseid klassikalisi näiteks terviseandmeid, vaid tegelikult on vaja juurde siduda ka sotsiaalsed andmed, keskkonnaandmed, ehk siis selline ristkasutus on üli vajalik selleks, et innovatsioon saaks edasi minna ja siis selle eelduseks, et selline ristkasutus tekkida saaks, peaksid ka need andmekogumid olema ühtsetele põhimõtetele üles ehitatud ja samal ajal looma võimekuse sellele, et seal sees andmeruumide sees oleks kaitstud andmed ja see keskkond ise oleks küberturvalisuse kõige kõrgematele standarditele vastav. Nüüd strateegias esialgu oli 9 andmeruumi. Nüüd jaanuaris, 24. jaanuaril, kui ma ei eksi, 24. jaanuaril avaldati siis teine selline vaheraport, et kuidas andmeruumide loomisega läinud on ja sealt võis lugeda, et nüüdseks me räägime juba 14 ühtsest andmeruumist. Ma panin siia need nimed inglise keelsetena. Ma loodan, et keegi ei pahanda selle osas. Lihtsalt paraku elu on näidanud, et see kuna suuresti tuleb tugineda ikkagi inglisekeelsetele dokumentidele, kui me räägime ka õigusaktide tõlgendamisest, siis tasub teada nende ühtsete andmeruumide selliseid originaalnimetusi. Ja nende 9 seas, kes siis originaalselt olid andmestrateegias välja toodud ja mille osas võib öelda, et tõeliselt aktiivne tegevus käib ja ei möödu LinkedInis ühtegi päeva, kus ei avaldaks keegi oma mõtteid siis EHDS-i osas, oli just nimelt European Health Data Space, ehk siis Euroopa ühtne terviseandmeruum. Ja mis see on? EHDS-i peamiseks eesmärgiks oli tegelikult, nii nagu andmestrateegia üleüldiseks eesmärgiks, oli parendada ühisturu toimimist ka tervishoiu teenuste mõistes. Ja, aga samal ajal EHDS-i puhul läbivalt rõhutatakse, mis on ka õige, rõhutatakse just selle olulisust inimese enda jaoks. Tegelikult on tänases ruumis, kus koosolekud, jah, reeglina küll lendame vähem ja kasutame rohkem tehnilisi vahendeid, siis ikkagi liikumine Euroopa Liidu üleselt on väga sage ja inimese terviseandmed peaksid liikuma inimesega selles ulatuses kaasas, et inimesel oleks võimalik saada kvaliteetset tervishoiu teenust, mis põhineb siis tema kohta kogutud andmetel igast riigis, kus ta on. Tänase seisuga meil ju tegelikult toimib osaliselt e-retsept. Jah, see on kasutus siiski piiratud ja ei ole sugugi kõik Euroopa Liidu riigid digiretsepti, siis piiriülese digiretsepti lahendustega veel liitunud, aga me saame öelda, et me liigume selles suunas, et meie andmed liiguvad ja et arst, kes osutab mulle teenust Saksamaal, võiks ju saada näha seda, mis on minu tervise andmed, mis võivad mõjutada tema tulemust. Nüüd, miks ma olen lisanud hüüumärgi sõna kvaliteetsete taha, on see, et tegelikult nende
andmete jagamine ja kasutamine kvaliteetselt saab olla võimalik üksnes juhul, kui see sisend andmestik, mis sisse antakse, on kvaliteetne. Ja seetõttu EHDS-i puhul tegelikult ei ole ainult need, ma isegi ütleks, et mitte ainult, vaid ma ütleks, et need on võrdsete kaaludega on õiguslik pool ja kogu see tehniline pool. Sellepärast, et me peame aru saama ka sellest, et väga keeruline on õpetada ümber liikmesriigiti juba juurdunud põhimõtteid. Eesti on muidugi väga heas kohas selle tõttu, et selline kogemus kasutada elektroonilisi süsteeme, eeskätt siis tervise infosüsteemi, see kogemus meil on olemas, elektroonilisi andmeid on kogutud juba aastaid. Aga küsimus on nüüd selles, et kas need andmed, mis ühes liikmesriigis kogutakse ja teises liikmesriigis kogutakse, kas need on kvaliteetsed, kuidas neid jagada ja nii edasi. Nüüd teine oluline eesmärk on see, et tegelikult soovitakse elektrooniliste terviseandmete kasutus muuta võimalikuks ka teisese kasutuse eesmärgil. Ja siin kontekstis mainitakse iseäranis personaalmeditsiini eesmärkide edendamist ja seda siis just selle raames, millega seondus ka minu eelmise ettekande ajal ju tulnud küsimus, et ainult näiteks Eesti patsientide pinnalt, terviseandmete pinnalt läbi viidavate uuringute puhul neid andmeid lihtsalt võib jääda väheks. Ja EHDS-i selline loomine võiks olla see koht, mis aitaks ka Eestist pärit väikesel ettevõttel teostada uuringuid kasutades palju suuremat datapooli, kui see tal Eestis võib-olla üldse võimalik oleks. Nüüd ühisturu tekitamine on EHDS-i kontekstis midagi sellist, et me räägimegi kauges tulevikus võib-olla olukorrast, kus mul on väga lihtne patsientina näiteks saada ka telemeditsiini teenuseid Hispaaniast, Prantsusmaalt nii edasi. Et see kõik tänasel hetkel teoorias on küll võimalik, aga eks praktikas tulevadki mängu need andmete liikumised ja see, kus andme sulg tekib, kus on see pudelikael, miks ei jõua andmed õigesse kohta ja mis see tähendab ka lõptulemuse jaoks. Ja teisese kasutamise jätkuks siis üheks väga oluliseks eesmärgiks on digitaalsete toodete teenuste arendamise, rakendamise võimestamine ja siin tuleb rõhutada seda, et tegelikult väga palju käib EHDS-i ettepanekus läbi ka tehisintellekti mainimine, sest et mis seal salata, tehisintellekti peale loodetakse väga palju, sest et ega me ilmselt sinna ei jõua lähimate aasta kümnete jooksul, kus meil tekiks Euroopa Liidu üleselt väga ühtsed arusaamad ka professionaalsete tervishoiu töötajate hulgas, kuidas mingisuguseid andmeid sisestada ja nii edasi. Kas see on näiteks üks koht, kus tehisintellekt võiks tulla appi ja aidata teha sellistest vabateksti vormis sisend andmetest kvaliteetsed andmed, mis omakorda võimestab juba edasi erinevate meditsiini seadmete arendamist ja algoritmide väljatöötamist. Tegelikult EHDS-is seda ma tahtsin ka rõhutada, et EHDS-is kui algselt ettepanek tehti, siis seal üheks eesmärgiks, spetsiifiliseks eesmärgiks, mille jaoks võiks kasutada just nimelt tervise andmeid teisesel eesmärgil, teisese kasutusena, on see, et
treenida, töötada välja algoritme ja seal hulgas siis ka meditsiiniseadmeid ja ka tagada see, et need oleksid turvalised ja ohutud Euroopa Liidu kasutajate jaoks. Üks oluline punkt, mida tuleb kontseptuaalselt aru saada, on see, et nende ühtsete andmeruumide näol vähemalt praeguses etapis ja vähemalt EHDS-i kontekstis ei ole tegemist keskse andmelaoga. See ei ole selles mõttes selline tervise infosüsteemi laadne toode, nagu meil Eestis on, kus andmed saadetakse, andmeid kogutakse, meil on andmekogu, millel on vastutavad töötlejad, vaid me räägime sellisest taristust, mis võimaldab andmete liigutamist õigesse kohta ja andmete kätte saadavust eeskätt inimese jaoks. Esmaselt ma rõhutan uuesti igaks juhuks ka seda, et eks see kõik ju taandub ikkagi sellele, et kuidas inimese vaatest, üksik indiviidi vaatest oleks tervishoid võimalikult kvaliteetne ja võimalikult sujuv ja eks see kogu see innovatsiooni arendus ju ka seda eesmärki teenib. Kus me täna oleme? Täna oleme me siis European Health Data Space'iga seal, et detsembris parlament arutas tuliselt ja koostas väga palju muudatusettepanekuid siis EHDS-i algsele ettepanekutekstile. Nüüd eelmisel nädalal sattusin ma siis dokumendi peale, kus on välja toodud siis komisjoni, nõukogu, parlamendi eriarvamused teatud sätete osas ja see dokument on 1500 lehekülge. Ma tunnistan, ma ei ole seda läbi lugenud tervikuna. Vaatasin sealt olulisemaid kohti, kus eriarvamused tundusid olevat eriti suured. Mis on minu järeldus? Järeldus tegelikult täna on see, et selle proposalis olevate tekstide peale väga palju tugineda ei tohiks, sest neid eriarvamusi oli tõesti seal fundamentaalsetes küsimustes ja ma võib-olla toon näiteks välja siis opt-out teema teisese kasutuse puhul, et kui algses ettepanekus oli ikkagi ette nähtud see, et elektroonilisi tervise andmeid, et teisene kasutus nende andmete pinnalt on võimalik alati. See, ma rõhutan, et see ei tähenda seda, et see teisene kasutus saaks toimuda kuidagi isikuandmete kaitse õigust rikkudes, seda kindlasti mitte kõik reeglid kohalduvad, aga nüüd ikkagi räägitakse sellest, kuidas alati peaks olema isikul võimalik opt-outida üle üldse teisese kasutuse lubamisest ja näiteks geeniandmete puhul räägitakse ka sellest, et peab olema lausa opt-in, mis tähendab seda, et isik peab andma aktiivse siis nõusoleku, et andmeid kasutatakse teisese kasutusena. Nüüd me näeme, kuidas need vaidlused lõpevad siis, kui hakkavad toimuma triloogid. Eks eesmärk on ju see, et soovitakse tegelikult ikkagi lõpptekstis saada kokkuleppele enne, kui uus parlament ametisse astub. Me teame, et juunikuus valimised toimuvad ja seetõttu ma arvan, et sellega väga kaua ei venitata, aga hetkel selle 1500 leheküljelise kokkuvõtte pinnalt ei julge täna küll öelda, et teisene kasutus, kas ja kuidas see siis päriselt EHDS-is toimuma hakkab. Seda me näeme siis, kui triloog on toimunud. Ja ma enne rõhutasin ühe väljakutsena juba seda, just nimelt seda liikmesriikide killustatust. Ja kui ma enne rõhutasin tehniliste lahenduste poolt, et osad liikmesriigid väga algeliselt alles elektroniseerivad oma tervisandmeid, siis tegelikult ka õiguslikud lahendused on erinevad. Et Eesti on minu hinnangul valinud väga õige tee. Kõigil tervishoiuteenuse osutajatel on kohustus
edastada tervise teenuse osutamise käigus kogutud andmed tervise infosüsteemi ja tegelikult on patsiendil võimalik küll määratleda seal, et kas ühel tervishoiuteenuse osutajal on ligipääste andmetele või mitte, aga meil on olemas väga siis suur andmekogu Eesti rahva terviseandmetest, mis on juba väga suur samm edasi võrreldes paljude teiste riikidega. Nüüd kolmas suur väljakutse on andmesisestuse erinevad põhimõtted, millele ma enne ka viitasin, et ei ole küsimus ainult selles, kas arstid ühtmoodi kirjutavad, aga tegelikult me peaksime vaatama ka selliseid väga spetsiifilist terminoloogiat nüüd kõigi nende erinevate andmeruumide kontekstis, et see kuidagi ühtlustuks või siis me saame kasutusele võtta tehnika, mis aitab seda ühtlustada. Ja loomulikult küberturvalisus, et siin kohal tuleb huviga oodata ja vaadata, kuidas suudetakse seda võrd suur projekt töösse panna selliselt, et oleks tagatud ka küberturvalisus kõige kõrgemate standardite järgi, mida siis komisjon on oma eesmärgiks seadnud. Aitäh! Nii suur tänu, Liselotte. Ma ei näe, et oleks laekunud küsimusi, seega jälle kasutan võimalust ja küsin ise, et tuhtalt tunnetuslikult, et usun, et primaarse või siis selle esmase kasutuse puhul on see nagu kasu nagu kõigile nagu ilmne ja arusaadav, aga et see sama see nagu suuke sekundaarne või teisena kasutus, mida sa ka üsna nagu mitmel korral oma ettekandes puudutasid. Ja küsimus seondub selle sekundaarse kasutusega, et jättes kõrvale kõik võib-olla tehnoloogilised takistused et, ja teades, et praegu võib-olla Trilog on meil kuskil nagu debatid käivad. Mis on sinu enda isiklik tunnetus, et kus see nagu ühiskonna nagu tasakaal praegu on, kui altid me oleme enda tervisandmeid andma nii-öelda vabaks teise see kasutuse jaoks? Aitäh, Mihkel, sellise filosoofilise küsimuse eest, et ma saan aru, et õigusega on siin vähe pistmist. Minu isiklik tunnetus on, et väga suur mõju on loomulikult Eesti meediaruumis iseäranismeedial või Eesti inforuumis iseäranismeedial, et need hiljutised skandaalid, mis siin järjest on avaliku kõlapinda tõstnud, on tekitanud küll ühiskonnas selliseid seisukohti, et just kui ei tahaks üldse, et mu andmed kuskil on, miks nad üldse tervise infosüsteemis peavad olema, miks neid kasutatakse, kes kasutab ja nii edasi. Samas me peame aru saama sellest, et nüüd, siin on nüüd tõesti minu isiklik arvamus. Me peame aru saama sellest, et absoluutselt alati igasuguse innovatsiooniga kaasnevad teatud riskid ja alati on küsimus riskikasu suhtes. Mina isiklikult hea meelega annaks kõik oma terviseandmete EHDS-i nii-öelda suurele kasutusringkonnale, kui ma tean, et minu andmete pinnalt luuakse teenuseid, ravimeid, mis aitavad kunagi tulevikus minu lapsi või aitavad ühel hetkel mind ennast. Küsimus on ainult selles, et need andmed ei tohiks jõuda valedesse kätesse. Ehk siis minu unistuste pilt on selline, et ma olen hoitud, kaitstud läbi andmete, mis on turvaliselt jagatud ja mulle elistatakse, kui nähakse minu andmete pinnalt, et mul on tervisega vaja tegeleda. Aga no, see on juba minu isiklik arvamus. Aitäh! Aitäh, Liselotte! Liigume edasi. Järgmiseks esinejaks on Oliver Kuusk, kes on meie tehnoloogia, meedia ja telekomi sektorgrupi juht Eestis. Ja tema räägib meile siis eksitava teenusedisaini ehk nii-öelda dark patternsi keelust. Palun, Oliver, sõna sulle. Aitäh, Mihkel, ja tere ka minu poolt, et nagu sai välja hõigatud, siis jah, räägin eksitavast teenuse disainist ja
püüan seda teha just andmekaitse võtmes. Et väike ülevaade, et ma räägin alguses, mis see eksitav teenuse disain on, mis see definitsioon on. Siis vaatame põgusalt seda õiguslikku raamistikku, mis seda üldse reguleerib. Siis ma proovin tuua võimalikult palju näiteid, ehk siis kogu nagu sellise teenuse elutsükli vältel, mis võib liigituda eksitavaks teenuse disainiks. Ja siis lõpus proovin võtta kokku selle parima tava, et mida just andmekaitse aspektis siis kasutajaliidese disainimisel võiks arvesse võtta. Aga lähmegi asja juurde, et mis on eksitav teenuse disain. Et võib-olla teil on tulnud ette olukordi, kus teil on mingi teenus, võib-olla olete mingi platformi kasutaja ja tahate sellest loobuda. Aga konto kustutamine näiteks osutub äärmiselt keeruliseks. Et palju keerulisemaks kui näiteks selle konto loomine. Et see tavaliselt ongi selline eksitav või manipulatiivne kasutajaliidese disain. Ehk siis see on disain, mille eesmärk on mõjutada kasutajat tegema siis soovimatuid või talle potentsiaalselt kahjulikku otsust või valikut. Et sellised otsused tavaliselt on vastuolus selle kasutaja enda huvidega, aga tihti on kooskõlas selle teenuse osutaja või platvormi huvidega. Nüüd kui me vaatame õiguslikku raamistikku, siis seda eksitavat teenuse disaini seda reguleerib täna väga mitu erinevat Euroopa Liidu õigusakti. GDPR otseselt seda mõistet ei kasuta, aga GDPRist tuleneb mitu põhimõtet ja kohustust, mis tegelikult sellise eksitava teenuse disaini ikkagi kaudselt keelab. Näiteks need on vaikimisi ja lõimitud andmekaitse põhimõtte, aga ka eesmärgi piirang, mille järgi siis tuleb töödelda ainult eesmärgiks vajalik isikuandmeid ja samamoodi näiteks läbipaistuse põhimõtte, et mille järgi siis peab isikuandmete töötlemise osas antav teave olema ka lihtsasti kättesaadav ja andmesubjektile arusaadav. Aga nüüd palju konkreetsemalt mainib seda eksitavat teenuse disaini juba need uued Euroopa Liidu määrused, et need on siis digiteenuste määrus, tehisintellekti määrus ja ka andmemäärus. Ja digiteenuste määrus on siis üks nendest uutest õigusaktidest, mis üsna otsaselt ja selgelt selle eksitava kasutajaliidese disaini keelab. See keeld hakkab kehtima digiplatformidele, ehk siis need on näiteks veebis kauplemiskohad, otsingumootorid, aga ka sotsiaalmeediaplatformid. Ja tegelikult see keeld kohaldub juba vähem kui 10 päeva pärast, ehk siis alates 17. veebruarist. Ja üks erisus on, et see siis keeld ei kehti mikro- ja väikeettevõtetele, kes pakuvad siis digiplatvormi teenuseid. Seega, ehkki kui me täna keskendume eksitavale teenuse disainile just andmekaitse vaatenurgast, siis tegelikult see on väga relevantne ka tarbijakaitse kontekstis. Ja nüüd tekib küsimus, et kuidas me teame, mis see eksitav teenuse disain on. Oodatakse Euroopa Komissioni juhist. Euroopa Komissionil on volitus anda välja juhis, mida siis nemad peavad selliseks eksitavaks kasutajaliidese disainiks. Aga täna seda juhist meil tegelikult ei ole. Ehk siis kuidas saab selleks valmis olla? Õnneks on meil GDPR, õnneks on meil andmekaitse nõukogu, et selline eksitav teenuse disain sai rohkem tähelepanu umbes aasta tagasi, kui Euroopa andmekaitse nõukogu avaldas enda juhised selles osas, mida nad GDPR-i kontekstis ja andmekaitse kontekstis peavad eksitavaks teenuse disainiks. Ehk siis kuigi see juhis lähtub sotsiaalmeediaplatvormidest ja üksnes nagu andmekaitse aspektist, siis tegelikult need saavad olla juba täna, ma arvan, teejuhiseks ka teistele digiplatvormidele. Ja andmekaitse nõukogu on lähenenud üsna praktiliselt, et ta on vaadanud seda teenuse disaini kogu sotsiaalmeediaplatvormi elutsükli vältel. Ehk siis see disain peab olema neutraalne nii konto avamisel, siis selle teenuse kasutamisel, näiteks kui te soovite teenuse kasutamise ajal muuta seadeid ja konto sulgemine on samuti see osa elutsüklist.
Ehk siis lähmegi nüüd konkreetsete näidete juurde ja vaatame selle kolme elutsükli vältel neid erinevaid näiteid. Ehk siis kujutage ette, et olete loomas endale kontot mõne teenuse või platvormi kasutamiseks. Tavaliselt see konto loomine on äärmiselt oluline hetk, sest sellel hetkel te tavaliselt annate enda nõusolekud ja teenuse pakkuja peab omalt poolt täitma kohustused, näiteks andma teile siis vajaliku informatsiooni isikuandmete töötlemise osas. Nüüd, mis puudutab nõusoleku andmist, siis tasub tähele panna, et andmesubjektil peab olema alati võimalus nõusolek tagasi võtta. Ja mida juhi siis välja tuuakse, on see, et see nõusoleku tagasi võtmine peab olema sama lihtne kui selle andmine. Ehk siis kujutage ette, et kui nõusolek on võimalik anda ühe hiire klikiga, siis tegelikult see nõusoleku tagasi võtmine see peaks olema vähemalt sama lihtne. Teine probleem, mida on välja toodud, on korduvad päringud, mida kasutajale tehakse. Et tihti platvormid küsivad teilt korduvalt mingit informatsiooni. Näiteks väga tavaline on see, et küsitakse ligipääsu mingitele andmetele, näiteks teie kontaktidele. Siis andmekaitse nõukogu on selgitanud, et sellised päringud, need ei tohi olla korduvad ja need ei tohi seda kasutajat koormata. Ehk siis, kui teil on teenus ja kasutaja on korduva öelnud ei, et ta mingid andmeid teiega jagada ei taha, siis seda valikut tuleks ka austada. Ja siin kolmas näide konto loomisel, mis tavaliselt on relevantne näiteks küpsiste puhul, aga ka muude seadete puhul, on pigem kui vajalik kasutaja teekond. Ehk siis, kui kasutaja tahab teha enda jaoks soodsama valiku, siis see kasutaja teekond selles kasutajaliideses, see ei tohiks olla pikem kui see, kui ta teeks valiku, mis oleks teenuse osutajale kasulikum. Et siin slaidil te näete ühte sellist näidet küpsise bännerist, mille puhul, kui te küpsistest keeldute, siis see tegelikult võtab põhjendamatult kaua aega. Et siis te peate ootama, see laeb, et see on selline näide manipuleerivast kasutajaliidese disainist. Ehk siis kokkuvõtlikult see kasutajaliidese kasutaja teekond peaks olema neutraalne. Nii, kui konto on juba loodud ja kasutaja soovib mingi hetk enda isikuandmete töötlemisega seonduvaid seadeid muutma hakata, siis see peaks ka tegelikult olema tema jaoks tehtud võimalikult lihtsaks. Ehk siis see tähendab, et kasutaja ei peaks läbima labürinti, et üldse nende seadeteni jõuda. Ja kui ta tegelikult nende seadeteni jõuab, siis ei tohiks teda üle koormata, et see informatsioon peaks olema liigendatud, see peaks olema kasutajaks lihtsasti arusaadav. Teine üsna levinud praktika, mida tehakse, on nügimine. Ehk siis, kui kasutaja mingit valikut teeb, siis graafiliselt ei tohiks mingit kindlat valikut esile tõsta, et ei tohiks näiteks nõustumist teha suurelt roheliseks. Et just kui nagu nügida seda kasutajat sellist valikut tegema. Seda on ka andmekaitse nõukogu välja toonud, et see on eksitav teenuse disain. Ja viimaks, mis puudutab seadmeid, siis Euroopa andmekaitse nõukogu on võtnud eesmärgiks ka huumor ära keelata. Et nimelt andmekaitse nõukogu leidis just privaatsusseadmete puhul, et privaatsusseadmete kirjeldamine huumori võtmes võib jätta vale mulje andmete töötlemise tegelikest riskidest. Et andmekaitse nõukogu enda näites tõi näite näiteks, kui võrrelda küpsiste teatist küpsise retseptiga. Et siis tasub meeles pidada, et huumoril peab ka piiri pidama. Ja viimaks, kui mingi hetk tekib kasutajal soov enda konto sulgeda, siis jällegi see konto sulgemine ei tohiks olla liialt keeruline. See tegelikult tähendab seda, et jälle see kasutaja teekond ei tohiks olla pikem, kui ta olema peab. Et kokkuvõtlevalt teenuse lõpetamine ei tohiks olla keerukam kui teenuse avamine või kasutajaks hakkamine. Et näiteks oleks ebamõistlik, kui konto on võimalik veebis avada lihtsalt mõne hiireklikiga. Aga näiteks konto sulgemiseks tuleb teha ja mingid järgnevaid samme, näiteks võtta ühendust kasutajatoega või helistada kasutajatoele. Sellised on ka eksitavad teenuse disaini elementid.
Ja teiseks, et seaded, need valikud seadet ei tohiks olla sellised petlikud. Ehk siis andmesubjekt peaks selgelt aru saama, millise valiku ta teeb. Kui vaatate seda slaidi, siis sellise seade puhul ei ole tegelikult andmesubjektil aru saada, et kas ta tühistab enda konto või kas ta jätkab enda konto ja teenuse kasutamisega. Selliseid sõnastusi tuleks vältida. Ja viimaks, mis on üldiselt hästi relevantne konto sulgemise puhul, on see, et kasutajat ei tohiks emotsionaalselt suunata tegemaks mingit konkreetset valikut. Et paljud kindlasti teavad Duolingo öökulli, kes muutub väga kurvaks, kui ta pikka aega rakendust ei ava. Et sellised sarnased emotsionaalsed üleskutsed just konto lõpetamisel liigitavad eksitava teenuse disaini alla. Et näiteks need võivad olla üleskutsed umbes sarnased, et sa jääd väga paljust ilma, kui sa selle konto kustutad või et kõik sinu sõbrad jäävad sind sellel platformil igatsema. Sellised asjad on andmekaitse nõukogu arvates emotsionaalne suunamine ja eksitav teenuse disaini. Nüüd, kui me oleme näinud neid halbu näiteid, siis võrdleme, et mis on see hea tava ja mis on halb tava. Esimene punkt on selge see, et kasutaja teekonnad, siis kasutajaliideses võiksid olla neutraalsed ja selged, et ei tohiks mõnda konkreetset valikut liialt esile tõsta, et kasutaja just selle valiks. Siis teiseks soovitatakse kasutada mitmekihilist ja liigendatud informatsiooni. Eks siis mitmekihilise disaini puhul on kasutajale kõige olulisem info nii-öelda esimesel kihil. Ta saab kõige olulisema kätte ja järgmisel kihil näiteks linki kaudu saab ta tutvuda kogu informatsiooniga, näiteks kogu privaatsusteatisega. Ja soovitatakse veel, et see privaatsusteatis võiks olla liigendatud näiteks peatükkide kaupa, nii et kasutaja leiaks kiirelt üles selle, mida ta tegelikult seal otsib. Ja mida soovitatakse veel on andmekaitse lõimimine konto loomisel. Ehk siis andmesubjektil peaks olema tegelikult juba konto loomisel teenuse avamisel võimalus valida talle kõige sobivamad privaatsusseaded. Et siis kasutaja ei peaks hiljem minema neid otsima eraldi kuskilt seadetest. Ja viimaks, mis andmekaitse nõukogu veel esile toob ja mis on alati hea, abstraktse info puhul on lihtsate näidete kasutamine. Et andmekaitse puhul paratamatult tuleb andmesubjektile edasi anda väga palju sellist kohustuslikku informatsiooni, mis tihti on üsna abstraktne. Soovitatakse kasutada lihtsaid näiteid, tuua situatsioone, et kuidas näiteks võidakse isikuandmeid töödelda. Ja kui see kogu teema nüüd kokku võtta, siis ma rõhutaksin võib-olla kahte punkti. Esiteks see, et ilmselgelt eksitav teenuse disain on fookuses, et meie maailm on liikunud üha rohkem veebi. Tarbijad on üha rohkem veebis, kõik andmesubjektid on veebis. Ja on näha, et seadusandjad, Euroopa Liidu seadusandja on asunud sellele tähelepanu pöörama. Ehk siis soovitame enda kasutajaliidesed üle vaadata. Teiseks see, et lõimitud andmekaitse ja vaikimise andmekaitse, et see ei ole lihtsalt tegelikult juristide pärusmaa. Et hea disain, hea lõimitud andmekaitse, see tegelikult eeldab koostööd mitmekülgset erinevate tiimide vahel. Need on siis disainerid, juristid, küberspetsialistid ja lõpuks ka need, kes teevad valiku selle teenuse osas. Siit on minu poolt kõik. Aitäh teile ja hea meelega vastan küsimustele. Mihkel, kas meil on küsimusi laekunud? Aitäh, Oliver. Küsimusi kuulajatelt hetkel laekunud ei ole. Kasutan jälle võimalust, küsin ise. Enne küsimust ma märgin, et rõõm oli ära tunda päris mitmeid halbu näiteid. Peast tekis palju analooge enda kasutajakogemusega erinevates teenustes. Nüüd küsimus võib-olla on nagu natuke mitmetahuline, et esiteks, et mis siis nagu juhtub, kui nüüd keegi ettevõtja ignoreerib
siis eksitava teenuse disaini keeld. Et, on et, kas on ette nähtud mingisugused sanktsioonid ja teiseks, et lisaks sanktsioonidele, et kas on mingisuguseid põhjuseid veel, miks peaks eksitava teenuse disaini keelu järgimisele nagu tähelepanu pöörama? Mis puudutab sanktsioone, siis GDPR-i puhul kehtib ikka see sama tavaline trahv, ehk siis kuni 4% käibest. Ehk siis see jääb ikkagi samaks ja tegelikult Euroopas mujal on hästi palju ka näiteid, kus seda trahvi on rakendatud sellise eksitava teenuse disaini puhul. Et, üks võib-olla kõige aktiivsemaid järelevalve asutusi on olnud Itaalias, kes on sellise disaini puhul ka reaalselt ettevõtteid trahvinud. Ja mis puudutab siis digiteenuste määrust, siis seal on samuti trahv, seal on natukene krõbedam, see on 6% globaalsest käibest. Aga mis puudutab seda, et miks seda tuleks teha, siis see tuleb tagasi just andmekaitse aspektis, tagasi selle lõimitud ja vaikimisi andmekaitse juurde. Et see hea disain, hea kasutajaliidese disain, kus kogutakse ainult vajalike isikuandmeid, see tegelikult see on eos nii-öelda hea, et seda tasuks vaikimisi juba rakendada. Ja üleüldse, kui me mõtleme enda kasutaja kogemuse peale, siis see teeb ju meile heaks, kui tegelikult mingit teenust on hea kasutada. Et, seal on mitu aspekti, et see ei ole ainult õigusega seotud. Saabus veel viimase hetke küsimus, et millal siis see kõik jõustub, millest sa juba rääkisid? See tegelikult on juba jõus, et andmekaitse aspektist GDPR on jõus, et need põhimõtted tulevad GDPRist, aga mis puudutab digiteenuste määrust, siis see jõustub 17. veebruaril, ehk siis see hakkab kohalduma 17. veebruaril. Nii, aga suur tänu sulle, Oliver. Liigume siit edasi. From here, I will switch to English as our last presentation also includes presenters from our Latvian and Lithuanian offices. So the last presentation is about cross-border enforcement proceedings of the data supervisory authorities in the Baltic states. And I'm happy to introduce my colleagues, Raminta Matulüte, Saane Akermane and Jürgen Adamson. Raminta is from our Lithuanian office, Saane from our Latvian office, and Jürgen is representing the Estonian side. So, floor is yours. Thank you, Mikael, and good morning, everybody. And in addition to very important topics that were already discussed today, together with Jürgen and Saane, we decided to remind you of a couple of procedural aspects that are very important in terms of the GDPR, and especially in cross-border cases and how this enforcement procedures are perceived by the Baltic supervisor authorities. So, just a short reminder is that before the GDPR came into force, there was the Data Protection Directive, which had to be transposed in local laws, which basically meant that in different EU member states, we had different, in one way or another, data protection laws, and also, especially where companies operated in different EU member states, they had to comply with these laws and then communicate with different supervisory authorities on that. So when the GDPR harmonized the requirements that had to be complied with, it also introduced a one-stop shop procedure, which is basically it means that when there is the main establishment of the company and where the main establishment is, then the supervisor authority of that country is the lead supervisor authority when something happens, whether a consultation is needed, whether investigation is happening, and so on. But because cross-border data processing is very common, which means that, for example, where the company has branches in different EU member states or where it processes personal data of residents of the other EU member states, so the
supervisory authorities of those different EU member states, they also want to have a take and have the possibility to provide their opinions in different investigations. So then they are called usually concerned supervisory authorities. So this roadmap is just maybe to remind you how this one-step procedure works in practice. So the lead supervisor authority takes the lead here, and then it where investigation is launched, then it carries out an inquiry and shares relevant information with concerned supervisor authorities. Then they exchange some opinions. The draft is issued by the lead supervisor authority, and if the other authorities do not have anything to add, the decision is adopted. If, for example, it could be the cases where there are some objections, then there is also this, in a way, consistency mechanism as established by the European Data Protection Board. So this is just a short overview how this procedure works in practice, and maybe to give you a bit of an insight of recent developments. So since the GDPR came into force in 2018, over 2,000 one-stop shop procedural cases were opened, and more than 700 final decisions were made. This is data as of last year. And but the thing is that when the GDPR is enforced by the supervisor authority, it usually is done while applying the national procedural rules. So the European Commission last year proposed the GDPR procedural regulation. It is still a proposal, nothing is enforced yet. But the idea of this regulation is to harmonize the procedural rules in these cross-border cases. It does not in a way replace the GDPR one-stop shop procedure, but it just simply provides for more rights of complainants, rights of parties under investigations, controllers and processors, to make sure that the process of one-stop shop procedure is as smooth as possible. So we'll see how this regulation will look like in the end, if it's adopted and so on. But the idea is to put this one-stop shop procedure process on a higher and more harmonized level. So this is just an overview how it looks like generally. And with regards to Lithuanian supervisory authority, actually we have two final decisions that were adopted and were actually made available on while using this cross-border one-stop shop procedure. So both of these cases actually are still the highest fines imposed by the Lithuanian authority. Both of them concerns data followed after the data breach, and the main violation of the GDPR that was founded there. So it was the lack of technical and organizational security measures. So a couple of details: Mr. Tango is a payment service provider. It actually processed a lot of personal data when processing payments, which was not necessary for payment transaction administration. And that excessive personal data, because it was not properly secured at the company's databases, it was accessed by third parties, made available, and the data breach happened. So after that, investigation was launched. And actually, the only one other supervisor authority other than Lithuanian, which is lead supervisor authority here, was the Latvian authority. So as you can see, the fine here was imposed. A bit bigger case was the C2B case. This is a car rental company, which also suffered from personal data breach. They did not properly secure their file with a lot of personal data of their customers. And they actually, what it appeared from the investigation, that they actually did not even know about that file before it was made publicly by third malicious parties. So the thing here is that more than 110,000 data subjects were affected here, and more than 400 of them was from different EU member states, citizens of other EU member states. So this is probably the reason why 26 other EU member states actually were concerned supervisor authorities in this case, and provided their input in one way or another when adopting the final decisions. And as you can see, this final decision is the fine was imposed to €110,000, and is to this day still the highest fine imposed in Lithuania. So as you can see, in these cross-border enforcement practices, Lithuania authority focuses where it is leading the investigation, focuses more on data breach and lack of
technical and organizational security measures. And just out of curiosity, a couple of numbers in terms of these cross-border enforcement actions. So as of 2021, Lithuania's supervisory authority participated as a concerned supervisory authority in more than 500 cases. And in 141 of those, there was the final decision adopted. And as of 2022, as publicly made available by the supervisory authority, it was leading supervisory authority in 25 cases. But as you can see, as mentioned previously, only two final decisions were made available. So it could be that other decisions are not yet available, or maybe investigations are still ongoing. So this is just a short overview from my side with regards to Lithuania, and I will gladly give the floor to Jürgen to present Estonian side of these cross-border enforcement practices. Thanks, Raminta. My task here is to give a brief overview of cross-border cases where the lead authority or ultimately the decision maker has been the Data Protection Inspectorate of Estonia. With that in mind, I'm going to highlight key observations or findings where also the authorities of Latvia and Lithuania, as well as respective data subjects, have been involved as well. Before turning to specific cases, as an introduction, I want to note that from a statistical perspective, it is not possible to point out a few specific countries with which Estonia cooperates the most, with having a total number of approximately 26 cases made up until today. The cases have been, so to say, distributed quite evenly, with Estonia having, in broad terms, the same number of connection points with the Baltic authorities, but also with French and Spanish institutions, referring to or indicating the, so to say, far reach of Estonian companies operating across the Europe. So now moving on to specific decisions. The overarching theme in all cases where the operations of e-commerce or internet platform providers have been under the review by way of supervisory proceedings. These platforms accordingly relate to the processing of personal data and thus also to complaints regarding the lawfulness of the data processing, which in particular arise when the data subjects requests, for instance, for the erasure or deletion of data, have not been complied by the data controller. Interestingly, many cases actually originate from cases where the data subjects as service recipients have not been able to perform their contractual obligations, thus leading to debts. And subsequently, in order to recover the payments, the local payment default registries of the respective countries of the data subjects have been informed. What is important here to point out in the context of today's topic is that when the Estonian authority has to make the decision, in many cases, the contracts concluded with the respective platform have been subject to a certain foreign law, and also in privacy notices, there have been references to data processing, not only based under the GDPR, but also pursuant to the local data protection laws. For instance, this is apparent when we are talking about the processing of data for the purposes of assessing the creditworthiness of the data subjects. Thus, the final decision whether there is a breach or not can only be made by interpreting the foreign law. And this is directly the case where the cooperation mechanism comes into play. The cooperating or participating authority gives its, so to say, interpretation on the local law, and on that basis, Estonia makes the decision. So now moving on to the second topic, which is the direct marketing. Even if the data controllers and processors are aware that there are certain specific prerequisites that have to be fulfilled in order to do direct marketing,
it is apparent from the cross-border cases that the entities are not aware that the rules differ. This is actually the case in the Baltics as well, with each specific member state having specific peculiarities which need to be taken into consideration. This is the case in Estonia, Latvia, and Lithuania as well. And if in case of operating on an international basis or merely processing the person data of data subject in a foreign country, all these specific peculiarities have to be taken into consideration. So as a last topic, I'm going to talk about the outcomes of the decisions. So far, the Estonian authority has only issued reprimands, or so to say, official warnings when a breach of data privacy rules have been identified. Therefore, there have been no fines, no other substantive sanctions, which is actually the case as in other countries, which was indicated by Ramita as well. Basically, this confirms the Estonian authorities' market-friendly or business-educating approach. However, it still remains to be seen in the future whether this continues to be the practice, as firstly, there have been recent legislative developments regarding the Estonian procedural law, enabling the Estonian authority, in simple terms, to enforce the GDPR rules more efficiently. And secondly, what is actually apparent from the cross-border cases is that where the Estonian authority has not been the lead, but instead merely a cooperating or participating authority, is that fines have been issued, and the fines have been substantive as well. Thus, this may indicate that the practices of the Estonian authority may change, with the ultimate purpose of getting closer to more uniform and aligned enforcement of GDPR, but also e-privacy rules as well. But this is actually it from my side and from the Estonian perspective. Now I would like to give the floor to my colleague in Latvia. Thanks. Thank you very much, Jürgen. Hello all, my name is Zen Ackermane. I am GDPR expert from Sovainen Latvian office. And today I will continue our presentation on the Article 60 proceedings and other cooperation measures regarding Latvia. First, I will like to begin with the cases where Latvian authority has been the lead authority. So far, there have only been two such cases, and both are from 2019, so almost 5 years old now. And I will start with the biggest case, so to say, the biggest case where the penalty was actually levied, and the penalty was for that time rather on the large scale. This was 150,000 euros. The penalties in Latvia have grown, I have to say, since then. Our authority is still not too much. Our authority is still mostly applying just reprimands and not so much penalties, but we see the tendency that they are actually slowly increasing. However, to get back to this case, here, the issue was that a company that was doing online sales to consumers and was established in Latvia but was selling all across European Union had some issues with the GDPR compliance. Namely, the privacy policy did not include details about the controller, and the Latvian authority also established other discrepancies in these privacy documents. In short, the retailer did not ensure that the data subject had complete information about the data processing and the controller. And this was the reason why this penalty was imposed. Also, another case was a case that concerned data processing done in regard to creating personal profiles online.
Again, this was a company established in Latvia, and there were private individuals could create different profiles on the website of this company. One such person had created the profile, had then deleted it, but what happened was that the personal email address of this person was still being processed because the company had included this person in a list of blocked individuals. The publicly available information did not contain any description as to why this blocking occurred and whether or not it was justified. But the gist of this was that the Latvian Data Protection Authority found that although, so to say, no active measures were applied to these data, the company was not actually making any decisions apart from this blocking decision, was not doing any other activities regarding this email address. The company was, however, still continuing to store it as part of their blocked users list. And Latvian Data Authority found that yes, this indeed constituted data processing, and they did not, and there was absence of any legal basis justifying such processing. And therefore, the Latvian authority found this to be in breach. And although this, and since Latvian authority did not consider this to be of substantial importance, no actual monetary penalty was applied. However, there was a warning issued against this company. And so far, these have been, to our knowledge, the two only cases where the Latvian authority has been the lead authority. Latvian authority has also been involved, not as the lead, but in 27 other cases so far. So the number of cases on yearly during the year is not that large regarding these international proceedings. We see when going through this statistics, what we can see is that most cases, I would say this something around 60% of the cases where the Latvian authority has been involved constitute data breaches. Namely, what we see is that there are still companies that operate on an international level, but who maybe do not correctly inform Latvian authority when there is a data breach that concerns Latvian data subjects. So perhaps these are companies that are mainly based in other countries, not in Latvia, and who have some clients from Latvia, but the bulk of their business is done elsewhere. And in these cases, most of these cases did not result in any kind of penalties. However, what we saw was that in some of these cases, Latvian authority noted that more diligence should be applied in determining the procedure for informing responsible data authorities as well as data subjects. But so far there was nothing that would warrant application of penalty. Another major topic that came up in these 27 cases was failure to properly exercise data subject rights. What we saw was again a failure to delete all the personal details of persons after they have ceased using the services, failure to provide a timely answer to data subjects, and then also failure to have appropriate, some of the times there was failure to have appropriate legal basis for data processing as well. As comes to no surprise, most companies affected by these proceedings are companies that operate in the field of e-commerce. So mostly these are different sellers of consumer goods. Also providers of travel services, of different solutions for vacationing and so on. So unsurprisingly, companies that operate on that operate on cross-border level.
As the Latvian authority excludes any personal detail, well, understandably, there are no personal details about this subject. There are also no information identifying these companies. It is hard to draw a specific profile of the most common companies affected, but from the information available, we definitely see that these are the biggest categories is sellers of consumer goods, and the other affected categories are providers of different consumer services, most notably travel services. And what we see is that the penalties, that most often monetary penalties are not applied, and if they are applied, there usually are several, they are below 10,000. In this case, they have been below 10,000 euros. However, also Latvian authority has applied locally a penalty in over 1 million euros, so it cannot be ruled out that as the time goes on and data processing generally tends to expand, we see more and more clients having more and more of their customer data. It is not out of the question that also the penalties in these international cases could also grow with time. So it's worth keep in mind that this can happen, and it is worth to pay attention to what kind of data subjects the company is working in. So moving on, this does not concern Article 60 of GDPR or international cases in general, but also I wanted to briefly touch upon other cooperation initiatives that the Latvian authority is engaged in. And unsurprisingly, these mostly occur on European Union level. Latvian authority is involved in international cooperation regarding Schengen information system. The European Union Agency of Judicial Cooperation in Criminal Matters, or Eurojust, as well as on ad hoc basis, Latvian authority cooperates with other European Union data protection authorities. On this subject, it's unsurprising that the closest cooperation is happening on Baltic level. Latvian authority has been for some time trying to align its practice also with Lithuanian and Estonian authority. And also what happens is that Latvian authority frequently engages in monitoring certain sectors along with the Lithuanian and Estonian counterpart. Also, to briefly touch upon some focus areas in the past, in 2020, Latvian authority had its focus regarding electronic communications law, as well as e-privacy directive. And on the Baltic level, key focus was on data breach investigations. I believe this is because a lot of these international cases concern failure to properly inform data subjects as well as data protection authorities located outside of the company's main place of business. Yes, moving on, this is also unsurprisingly, Latvian and Estonian, Lithuanian cooperation mostly concern businesses that operate across the Baltic states. As we see, most businesses that are operating in Latvia are also trying to enter the Lithuanian and Estonian market. This includes also businesses heavy on customer data processing, and so this is why our authorities are seeking more cooperation in this regard. And also, more recently in 2023, Latvian authority focused in cookies policy questions. That we still see a lot of discrepancies at least on the Latvian market regarding application of cookie rules and consents.
and also Digital Services Act. And unsurprisingly, NIS2 has also been a focus area, as we see a lot of companies still are struggling to understand whether or not NIS2 will apply to them, as well as the Data Management Act. And yes, and these are the main focus areas in Latvia, as well as the focus areas where Latvian authority tries to align practices with other Baltic supervisory authorities. And so that concludes my presentation. So thank you very much. All right, thank you for the presentation to our Pan-Baltic panel of data protection experts. Certainly, it is important for everyone of us operating in this region to be aware of what the supervisory authorities of the Baltic countries are doing, given the cooperation and consistency mechanism available in the GDPR. We do have one question, perhaps we can quickly take it still. The question is about determining the lead supervisory authority, namely that are there often problems, or why are there problems with assessing which supervisory authority is the lead supervisory authority? Maybe Jürgen, you can take this one. Yeah, as indicated by Reminta, the lead authority is determined on the basis of the main establishment of the data controller or processor. And the simple answer to the question would be that in international markets, it is often difficult to determine exactly where the main establishment is. For instance, there might be occasions where the IT development team is located in one country, but at the same time, the customer support is located in the other. And so this is the possible reason why the difficulties may arise. Thank you, Jürgen. Nii, aga meie oleme omadega jõudnud oma päevakava lõppu. Tänan kõiki osalemast meie tänasel seminaril. Loodan, et saite siit kaasa uut kasulikku teadmist ja mõtteainet. Kui nüüd jäi mõni küsimus või andmekaitse õigusega seotud teema kripeldama, siis palun meile julgesti e-mail saata. Esinejate meiliaadressid leiate slaididelt. Ja nagu lubatud, siis slaidid saadame kõikidele registreerunud lähipäevil koos seminari salvestusega. Ja need lähevad üles ka meie koduleheküljele. Ühtlasi soovitan vaadata järele ka meie varasemaid veebiseminaride salvestusi. Need leiate Soreneni YouTube'i kanalilt ja samuti meie koduleheküljelt. Ning kohtume tegelikult juba järgmisel nädalal, kui toimub taas üks veebiseminar, mille pealkirjaks on aasta 2024 tööõiguses ja praktikas. See siis toimub 15. veebruaril. Rohkem infot leiate meie koduleheküljelt ja kohtumiseni. Kõik head!